Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hani kabi, ali niŋ ali baadimmaa lom Yakub Sise, Seex Yakub Forum, ali niŋ ali baadimmaa lem Yakuba Sise. Hani bii n si naa duŋ ɲininkaari la, doo fanaŋ na ɲininkaaroo jaabiroo bundaa kono, meŋ ŋa ɲininkaaroo ke, maanaa, niŋ ate le be dendiŋ baadinyaa bundaa la. N baadimmaa, i la ɲiŋ ɲininkaaroo bundaa nak, jee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Aduŋ bundaa le mu meŋ ŋa a loŋ, a balafaa fanaŋ naata wara baake. Bundaa le mu meŋ ye a loŋ ko a miiroo fanaŋ naata naa wara baake bii jamaanoo la. Baadinyaa be taama kaŋ ɲaadii le baadiŋolu dammaa teema? Baadinyaa be taama kaŋ ɲaadii le, kabiriŋ na siiɲooyaa kono, na kafuɲooyaalu kono, na wuluuɲooyaa kono? Niŋ i naata a juubee a niŋ Mansa Talla a ye yaamaroo ke baadinyaa la ɲaameŋ, aniŋ a be taa kaŋ ɲaameŋ bii, aniŋ Kiilaa ye yaamaroo niŋ dandarilaaroo meŋ ke baadinyaa la, a si moo baloo faa, a si moo miira, anduŋ a si moo silaŋ fanaŋ. Wo kamma la, jee nak, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko Mansa Talla a ye yaamaroo ke baadinyaa la le faŋ faŋ, meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake Alkur'aanoo kono, Kiilaa la hadiisoolu fanaŋ naata a ti, sallallahu alayhi wa sallam. Mansa Talla ko, wa qala ta'ala, wa ati zal qurba haqqahu. Mansa Talla ko, ali baadimma sutuŋolu, ali diiroo ke i la i la hakkoo la. Ali baadimma sutuŋolu, ali i la hakkoolu dii i la. Wa qala ta'ala, Mansa Talla ye a daali koteŋ a ko, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Ala Taala Mansoo ko ali silaŋ nte Ala ɲaa de. Laakira looluŋo n be ali ɲininkaa la ali la baadinyaa la, ali ye ali la baadinyaa, ali ye a taamandi ɲaadii le ali la duniyaa baluwo kono. Wa qala ta'ala, Mansa Talla a ye a daali koteŋ a ko, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Mansa Talla ko, fo ali si ɲiŋ noo baŋ, ali be ɲiŋ ke la baŋ, fo ali si nooroo ke noo ɲiŋ na ka koola diyo ke, ka taa bankoo kaŋ niŋ tiɲaaroo la, ka baadinyaa kuntu baadiŋolu dammaa teema. I be a fo la ko, moo yeŋ i baadiŋ kaari be teŋ ne, i baadiŋ kaari ye ɲiŋ ne ke i la, i baadiŋ kaari ye ɲiŋ ne fo i ma, ite meŋ be duŋ kaŋ jee, a tara i niŋ ite baadiŋ ti. A daa tiɲaarilaa jamaa, a si a tara ali niŋ a maŋ bo hani faamilii kiliŋo kono. A si a tara dulaa doo fanaŋ, baadiŋolu dammaa le ka naa wakkili koteke, ka baadiŋ doolu teemoo kuntu, a ye a tara ite faŋo baadiŋolu lemu, i niŋ i wuluuta. Mansa Talla ko, wa tuqatti'u arhamakum. Ali be balafaa, ali be a kuntu la alu teema. Ali be baadinyaa juloo kuntu la alu teema. Ala ko moo meŋ ka baadinyaa kuntu, wo moo siifaa, nte Mansa Talla ŋa a jamfandi n na neemoo la. N si a sondomeɲaa suki, n si a tullajeeroo suki, saayaa koolaa, n si a dundi n na jahannama kimaa kono. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaa ɲimmaa ye a baŋ jee, kisoo niŋ neemoo be kiilaa ye. Kiilaa ko, la yadkhulul jannata qati'ur rahim. Kiilaa ko, baadiŋ kuntulaa, a te duŋ na arijannoo kono. Rawahu Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari niŋ Imam Muslim ye a filla wo ɲaama. Moo meŋ ye a loŋ ko ite le mu sababoo ti, i ye baadimmaalu kuyandi, i ye dookuwo le ke i teema baŋ, ka i kuntu. I ye naafikiyaa le ke i teema baŋ, ka i kuntu. Ka tara dooɲaa ɲiniŋ kaŋ, doo la duɲoo ɲiniŋ saabu la, ka doo ka faniyaa baa dadaa ka a laa doo kaŋ, ka doo jutundi doo la, ɲiŋ kamma ko i dammaalu ye kuntu, i te ɲoo too fo la, i te ɲoo la haajoo jaara la, i te taa ɲoo la kuu to, hatta doolu faŋolu be jee, hani saayaa keta, i buka ɲoo waliŋ, i buka ɲoo bayindi. Wo keta balafaa ti, aniŋ masiiboo meŋ semboo warata. Waatoo meŋ na Mansa Talla a ye feŋolu daa, baadinyaa aniŋ sabaroo wo siita Ala yeŋ. I ko Mansa Talla yeŋ, feŋ wo feŋ niŋ i ye i daa, i ye i daa niŋ fula fula. Bari ntelu nak, i ye ntelu daa kiliŋ kiliŋ. Ala ko hani, baadinyaa, Mansa Tallaa ko a ye ko, ŋa i toolaa, nte Mansa Tallaa faŋo toolaa. Aduŋ ŋa i la sabatidulaa ke n na laareesoo koto. Moo wo moo ye a coki, i coki, n si a siyo coki. Moo wo moo ye i kuntu, n si a siyo kuntu. Wo le mu ɲiŋ ti siyo la kuntoo, i te baluu kayiramaa soto la i la saayaa koolaa. Sabaroo duŋ, Mansa Tallaa ko, inna Allaha ma'a sabirin. Nte Mansa Tallaa, m be kafuriŋ sabarilaalu le fee, laakira looluŋo siniŋo la. Haa. Wo kamma la ko, Kiilaa ye a bange, sallallahu alayhi wa sallam. A ko Mansa Tallaa ko, ana Rahman, wa hiya Rahim. A ko nte le mu neema mansoo ti, duniyaa neema mansoo. Ali ɲaa be ɲiŋ Rahim meŋ na, ɲiŋ laakira neemoo, wo le mu balafaa ti, wo le mu neemoo ti, hadamadiŋo, a ka tunkaŋ daameŋ, lenkaa to, Rahim le mu, balafaa dulaa le mu, neemoo dulaa le mu, hiinoo dulaa le mu, Mansa Tallaa ye wo le toolaa, a ko Rahim, baadiyaa, hiinoo le mu, balafaa le mu, ɲoo maakoyoo le mu, aniŋ ka hiina ɲoo la. Faman wasalaha, moo wo moo ye baadiyaa coki, Mansa Tallaa ko, wasaltuhu, ite maarii fanaŋ, n si i siyo coki, n si i coki, laakira looluŋ siniŋ la. Wa man qata'aha, moo wo moo ye baadiyaa kuntu, dabaroo la, naafikiyaa la, ka duŋ baadiŋolu teema, jawuyaa la, i ye i baadiŋolu koŋ, i ye i duŋ wandi baadiŋolu to, i ka i nuŋ i baadiŋolu ma, i te kayiroo ke la i baadiŋolu ye, niŋ i baadiŋolu la kuwo wulita i la haaju ti jee, niŋ wandi baadiŋolu la kuwo wulita i ye faa jee, i be i baadiŋolu kondiŋ, i be koodiiriŋ i baadiŋolu la, i ye i baadiŋolu, i ye i kuntuɲooyaa, laakira looluŋ siniŋ, ite maarigi, i buka kayiroo soto noo, kayiroo meŋ ye a loŋ ko a si ke i ye nafaa ti, nafaa meŋ a si i kanandi noo duniyaa ɲiŋ baluwo kono, fo ka taa bula laakira baluwo kaŋ. Wo kamma la, Kiilaa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Kiilaa ye a bange a ko, ali baadiyaa coki. Kiilaa ko, silu arhamakum, ali ali la baadiyaa coki. Walaw bissalami, hani a ye a tara a be ke la kontoroo dammaa le ti. Hani a ye a tara a be ke la ali teema kontondiroo le ti. Kiilaa ko, baadiyaa cokoo, ate nak, a ka hadamadiŋo, a si i siyo kafu. Baadiyaa cokoo, a ka hadamadiŋo la harijewo yiriwaa. Baadiyaa cokoo, a si jaata sahayoo dii hadamadiŋo la, i la baluwo kono, i la saayaa koolaa, i si kayiroo soto jee meŋ semboo warata. Niŋ ŋa n hakkiloo bulandi, ŋa a juubee, duniyaa la masiiba foloo, duniyaa la yeleboŋ foloo, baadiŋ jawuyaa le ye a saabu. Wo le mu Kaabila aniŋ Haabila, i ye porobuleemoo meŋ soto musoo la fannaa to, baadiŋ jawuyaa le naata naa duŋ Kaabila sondomewo kono, fo a ye Haabila taa, a ye a faa. Kaatuŋ, kabiriŋ Kaabila a ye Haabila faa, Ibuliisa la daabuloo jee, Kaabila naata naa bataa baa takki, bataa meŋ ye a loŋ ko a baadiŋo be a kooto, tili saba kontoo la, a maŋ a loŋ a be a ke la ɲaameŋ, a ye a tara wo tumoo, baadee kuu te keeriŋ, ka a loŋ ko niŋ moo faata, a ɲanta ka saaree le, walla ka baadee. Baadiŋ jawuyaa le ye a saabu, beeyaŋolu ye balafaabaliyaa soto. Baadiŋ jawuyaa le keta sababoo ti, jatoolu ka boyi, suboolu kaŋ wuloo kono, i ka ɲoo faa. Suluwolu ka boyi beeyaŋolu kaŋ, yiroolu ye ŋaniŋolu faliŋ, yiroo doolu be jee, i kuniyaata, doolu be jee, i basayaata. A bee sababoo sunta baadiŋ jawuyaa le la. Ɲaadi, kabiriŋ Kaabila a ye Haabila faa, a ye a lipi a kuŋo to, ka a kuŋo tee, a yeloo bonta bankoo to, yiroo doolu ye ŋaniŋo faliŋ wolu ne la, yiroo doolu be jee, wolu diŋolu maŋ naa diyaa koteŋ, niŋ i si domo noo. A ye a tara yirijuu kiliŋ te keeriŋ nuŋ, hadamadiŋo si tiliŋ meŋ na, fo i ye yiridiŋo soto a bala, i be meŋ kati la, samaa tili kandi, i be meŋ domo la, ɲiŋ kamma ka konkoo bondi i faŋ na. Bari kabiriŋ baadiŋ jawuyaa naata, yeloo bonta bankoo kaŋ, baadiŋ ye a baadiŋo faa. Wo baadiŋ jawuyaa ɲiŋ kono, masiiboo ɲiŋ ye a saabu, ɲiŋ masiiba jamaa naata naa soto, balafaabaliyaa dunta koridaa kono, balafaabaliyaa dunta saatewo kono, balafaabaliyaa bota, a dunta koteŋ ka bo hadamadiŋolu kono, ka naa duŋ fo albahayumoolu kaŋ wuloo kono la. Haa, zahara alfasad, tiɲaaroo naata naa laŋ kenema, fil barri wal bahar, kabiriŋ baa kono fo tintoo kaŋ. Baadiŋ jawuyaa, wo le keta sababoo ti jee. Niŋ ŋa n hakkiloo bulandi koteke, baadiŋjawuyaa, wo le ye a saabu Nabiyillaahi Yusuf alayhim salaatu wasalaam, a baadiŋolu ye a taa balafaabaliyaa kamma la, aniŋ jawuyaa kamma la doroŋ, baadiŋ jawuyaa kaŋ, ka a taa ka a bondi a faa bala, ka taa ka a bula koloŋo kono, koloŋo meŋ ye a loŋ ko a la siŋo niŋ Yusufu la buloo jee, a kaaɲanta sanji 7000. Sanji 7000, a kaaɲanta wo la. Fo i naata naa kaŋ a la suluwo la, ka a fo ko suluwo, wo le ye itelu baadiŋo domo. Nabiyillaahi Yakub, a naata naa kiliiroo ke suluwo la, a ko i ye ali taa, ali ye suluwo ɲiŋ muta, meŋ ye a loŋ ko ali ko wo le ye nte diŋo domo. Fo i ye suluwo ɲiŋ samba naŋ. Nabiyillaahi Yakub ko a ye ko, ite suluwo, anta akalta samaratu fuwadi, n sondomewo yiridiŋ ite le ye a domo baŋ, ite suluwo? Suluwo ɲiŋ ko Nabiyillaahi Yakub ye, a ko a ye nte be bo kaŋ naŋ Saami bankoo le kaŋ, n baadiŋolu le be nuŋ Kanaana jaŋ, n niŋ i faamata baake, n naata ka naa wolu le juubee. Baadiŋyaa hakkoo meŋ be n niŋ i teema, ka naa kafu teema ka i kontoŋ, n niŋ i la faamoo kamma la. Nabiyillaahi Yakubu ko, ali naa kaabakuwo fele, aniŋ jaakaloo, aniŋ balafaa, aniŋ miiroo. Daafeŋo wulita, kabiriŋ saatee, fo a ɲoŋ saatee, ko a faamata a baadiŋolu le je la, a naata ka a baadiŋolu kontoŋ. Baadiŋolu, hadamadiŋolu kono, ɲiŋ doolu wolu ye i baadiŋo sika, ka taa ka a kaloo fili. Wo baadiŋ jawuyaa be keriŋ hani saayiŋ. I si a tara n dammaalu teema, doo be jee, a baadiŋo firinta, a la firiŋo le maŋ diyaa a ye, a si taa a ye a dabari, a ye kuu jawoolu ke a la, ɲiŋ kamma ko a ye kasaaroo soto, a be a ɲiŋo yitandi kaŋ a la, a ye a tara a sondomewo be a kondiŋ. Wo hadamadiŋ siifaa, posinoo le fisiyaata a ti, posinoo, wo le fisiyaata wo moo siifaa ti. Zahiruha maliha, wa batinuha kabiha. I santo ka tara ɲiiɲaariŋ, a ye a tara konoto muumee bee be tiɲaariŋ, i si a fo kaburoo, niŋ i loota a kunto, a bankoo be ɲiiɲaariŋ santo, a ye a tara a konoto tumboolu le be jee aniŋ fiyoo niŋ yeloolu. Haa, jee nak, walla i si a fo kabinee, kabinee be ɲaameŋ, meŋ be ko kamoo, niŋ i loota a kunto santo si tara ɲiiɲaariŋ, a ye a tara a duuma, meŋ be jee, wo mu masiiboo le ti. Wo hadamadiŋ siifaa, posinoo le fisiyaata a ti, anduŋ wo hadamadiŋ siifaa la baluwo, wo mu kasaaroo le ti society kono, kabiiloo kono, jamanoo kaŋ. Haa, niŋ a ye a tara ite le ka duŋ baadiŋolu teema, feŋ buka i dundi jee, fo ka domandiŋ soto ɲiŋ doo buloo kono. Haa, n baadiŋo, wo domandiŋ ɲiŋ a haraamu, i ye a tu jee, i ye bo baadiŋolu teema. Jee nak, jee mu nii tooroo le ti, aniŋ balafaa baa, aniŋ masiiba baa. I ka a tara bii, koridaa doolu kono, i si a tara koridaa kiliŋolu, baa kiliŋ faa kiliŋolu, ɲiŋ doo la sinkiroo fele jaŋ, ɲiŋ doo taa be jaŋ, ɲiŋ doo taa be jaŋ, ɲiŋ doo la musoo te ɲiŋ doo la musoo too fo la, ɲiŋ kee doo te ɲiŋ doo too fo la. I buka i kuyaa kuŋo loŋ, i dunta ɲoo la meŋ na i buka a loŋ, meŋ be i teema i buka a loŋ, i be ɲoo kondiŋ a kaŋ, i be ɲoo hadaaɲi kaŋ a kaŋ, meŋ be i teema i te a loŋ noo la, fo janniŋ laakira looluŋ siniŋo la. N baadiŋolu, ite faŋo dammaa, kuyaa be niŋ kuntoo be niŋ i baadiŋo meŋ teema, i miira baŋ, Ala le ye ali wulindi kono kiliŋo, Ala le ye ali ke faamili kiliŋo ti, Ala le ye ali ke kaabiila kiliŋo ti, Ala le ye ali ke saatee kiliŋ moo ti, Ala le ye ali ke nasiyoŋ kiliŋo ti, Ala le ye ali ke banku kiliŋ moo ti. Woto jee nak, hadamadiŋo ɲanta ka jee miira baake. Niŋ i ka jee miira, i te soŋ na i ye ke baadiŋ kuntulaa ti, kaatuŋ baadiŋ kuntulaa, Kiilaa ko a te duŋ na arijanna, a te arijanna neemoo soto la, sallallahu alayhi wa sallam, saka ka duŋ arijanna. Kiilaa duŋ, ma yantiqu anil hawa, Kiilaa buka diyaamu a niyo la. Niŋ ŋa n hakkiloo murundi koteke ka a miira, Kiilaa ɲimmaa faŋo sallallahu alayhi wa sallam, baadiŋ jawuyaa le ye Kiilaa bondi Makka, ka a samba Madiina. Mansa Tallaa la yaamaroo kaŋ, Ala ko a ye funti, i bataata, i toorata Muhammadu. Funti, i baadiŋolu ye i ŋayibe, i baadiŋolu ye i toora, i baadiŋolu ye i koŋ, i baadiŋolu ye i kajafi, i ye kumoo siifaa bee laa i kaŋ. Ɲiŋ kamma, Kiilaa niŋ fisamanteyaa meŋ naata, aniŋ darajoo meŋ naata, aniŋ kototaa meŋ naata, aniŋ ɲaatotaa meŋ naata, i ye Kiilaa koŋ wo le kaŋ, ka baadiŋ jawuyaa ɲori a kaŋ, fo i pareeta ka a faa, wo le ye Kiilaa bondi Makka, ka a samba Madiina. Kiilaa la wo taatoo, aniŋ Seydina Abubakar, kabiriŋ a loota konkoo kaŋ a ye Makka juubee, Kiilaa kuluma jiita kumboota. A ko hubbul watanu minal iman. A ko ka i wuluu saatewo kanu, a be liimaaniyaa le kono. Ka i wuluu bankoo kanu, a be liimaaniyaa le kono. I wuluu bankoo, i ɲanta i ye a kanu. Kayiroo la, i ye a kanu. Kayiroo la, i ye silaŋ masiiboo kana duŋ i wuluu bankoo kaŋ. Ka masiiboo ɲiniŋ i wuluu bankoo ye, Ka maa siiboo kanu i wuluubankoo ye, a be wuluubankoo la kanubaliyaa le kono. A be wuluubankoo la kanubaliyaa le kono. I wuluu saatee, ka maa siiboo le ɲiniŋ a ye, a be wuluu saatee la kanubaliyaa le kono. I la koridaa, ka maa siiboo ɲiniŋ jee ye, a be koridaa la kanubaliyaa le kono. Baadiŋolu teema, ka maa siiboo ɲiniŋ jee, a be baadiŋ kanubaliyaa le kono. Aniŋ baadiŋ kuntoo, a be wo le kono. Jaŋ n si je, n si a hakkilitu baake, hakkilituwo la, meŋ ye a loŋ a semboo warata. Niŋ n murunta koteŋ, kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ye tooreyaa jamaa soto, a sababoo, a baadiŋolu mennu be kafuriŋ a jawolu ma. Baadiŋolu mennu ye a loŋ i ye a jawuyaa, moo koteŋolu naata naa kafu baadiŋolu ɲinnu ma. Wo kamma la, mansa le kiliŋ be jee, mansa le kiliŋ be jee meŋ ye a loŋ ko a si hadamadiŋo so miiroo la baake baadiŋyaa teema. I ko yiri juwo, i ko muŋ ne ye a tinna teerankesoo, a ka kuu noo yiri juwo ma? Teerankesoo, a ka yiri juwo boyindi noo, a warata ɲaa wo ɲaama. Muŋ ne ye a tinna teerankesoo ka kuu noo yiri juwo ma? Yiroo baadiŋ le ka kafu teeraŋo ma. Yiroo niŋ newo maŋ deŋ feŋ na. Bari yiroo, a baadiŋ le ka kafu teerankesoo ma, nege kesoo ma, wo daliiloo le ye a saabu, baadiŋ ɲiŋ meŋ ka nege kesoo maakoyi, wo le ka yiri juwo boyindi. Kaatu wo le mu teeraŋ kuŋo ti. I ka wo teeraŋ kaloo ɲiŋ, i ka wo le muta, i ye a ɲoŋ yiri juwo, i ye teeraŋ kesoo taa, i ye a lipa a la, ka a seppu a la, a semboo ye jii a kaŋ, yiri juwo warata ɲaa wo ɲaama, i si a je a si boyi. I ye a je baadiŋo, tanoo ye, moo doo ye kuwo kuu noo i ma ɲaa wo ɲaama, niŋ i ye a kisikisi, niŋ i ye a je jawoo doo a ye kuu noo i ma, i baadiŋ le be kafuriŋ jee, jawuyaa ɲiŋ saabu la, wo le kafuta a ma ka i kele, wo le kafuta a ma ka i maakoyi. Wo maakoyiroo ɲiŋ kaŋ, a si a saabu, jawu janfariŋo ka kuu noo le, jawu sutiyaariŋ la deemaaroo kamma a jawoo la. Jawu janfariŋo, a ka kuu noo jawu sutiyaariŋ la deemaaroo saabu la, jawu janfariŋo jawoo ma. Haa, woto jee nak, n baadiŋolu, baadiŋyaa mu kuu le ti, meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata. Bari bii, baadiŋyaa nenoo, aniŋ baadiŋyaa balafaa aniŋ a hiinoo, a jamaa a seleta ka taa santo. Wallaahi, baadiŋyaa balafaa seleta. Haa, baadiŋyaa balafaa seleta. Haa. I si a tara bii, baadiŋ kundaalu to, i si moo doo je a si kuu doo ke a baadiŋo la, a te haaɲilaa ke la a loŋ moo kenseŋo la. Haa, haa, haa. Fo Ala Taala Mansoo ye wo le yaamaroo dii baŋ? Fo wo mu Ala la yaamaroo le ti? A maŋ ke Mansa Tallaa la yaamaroo ti. Anduŋ a maŋ ke kiilaa la yaamaroo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le kamma la, kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, ali baadiŋyaa, ali a coki. Ali ye balafaa ɲoo yeŋ. Baadiŋyaa a too mu neemoo le ti. Baadiŋyaa a too mu balafaa le ti. Baadiŋyaa a too mu cokiroo le ti. صل من قطعك. I si moo coki meŋ ye i kuntu i la. A maŋ ke ɲiŋ ti ko baadiŋyaa cokoo mu ɲiŋ ne ti, waati wo waati, i ɲanta naafulu baa le dii la i baadiŋo la, wo tumoo le i ye baadiŋyaa coki. Hani, hani a be ke la kontoroo le ti, baadiŋyaa coki. Niŋ i baadiŋo ka wuli, a ka futa i ma, i baadiŋ fentaŋ, feŋo be ite bulu, i kana a je waati wo waati la, niŋ i ye a je ɲiŋ ka futa nte ma, n na fentiyaa le ye a saabu, i si a je i ye a koŋ, i ye i ɲaa kuyaa, i ye i ɲaa suu, ɲiŋ kamma ko baadiŋ fuwaaroo meŋ ka naa i kaŋ. Fuwaari doo ka naa i kaŋ, i niŋ meŋ maŋ wuluu, i niŋ a maŋ deŋ feŋ na, i ye jele, i ye a benduŋ kontaanoo kaŋ, i ye i ɲaa kuyaa, i baadiŋo yeŋ, i ye i ɲaa kuyaa, i ye kamfaa kamma, fo i te a la haajoo jaara la. Jaŋ nak, n bee ye sii baŋ, ŋa ɲiŋ kumakaŋo miira baake, niŋ n na kullaaraŋolu ye kacaa, niŋ n na hakkiloolu ye kacaa. Baadiŋolu mennu be kunturiŋ, ali muru ɲoŋ kaŋ. Baadiŋ kuntoo mu maa siiboo le ti. Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, luŋ doo kiilaa bi naa kaŋ duwaa la, a ko, sahaaboolu, ali fele, niŋ a ye a tara kafoo ɲiŋ kono jaŋ, niŋ moo be jaŋ, meŋ ye a loŋ ko baadiŋ kuntulaa le mu, a maariŋ si a kata, a ye wuli a ye taa. Kaatuŋ a maa siiboo doo mu ɲiŋ ti, baadiŋ kuntulaa, niŋ a be kafoo meŋ kono, niŋ ali ye Ala daani, Ala buka ali la duwaa jaabi. Ala buka i dankuŋ ali la, kaatuŋ ɲiŋ kamma ko baadiŋ kuntulaa meŋ be atelu kono, meŋ ka ke sababoo ti ka moolu teemoo kuntu, baadiŋolu teemoo kuntu, imma ite faŋo, i faŋo ye i kuntu i baadiŋo la, imma ite faŋo, ite faŋo ka baadiŋolu teemoo kuntu, i be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ i be wo kafoo kono, Niŋ ali ye Ala daani, Mansa Tallaa te ali la duwaa jaabi la. Kiilaa ko baadiŋ kuntoo, niŋ a siyaata jamanoo kaŋ, a siyaata saatewo kono, a siyaata bankoo kaŋ, a ko feŋ dantaŋo le be siyaa la baake. A be konnanteyaa siyandi la musilimoolu dammaa teema, baadiŋ kuntoo la siyaa saabu la. Baadiŋ kuntoo, a ka a saabu, a si jiijaa saabu. Baadiŋ kuntoo, a ka a saabu masiiboo ka siyaa jamanoo kaŋ. Baadiŋ kuntoo, a ka a saabu harijee nakasoo ka siyaa. Baadiŋ kuntoo, a ka a saabu kasaaroo ka siyaa sotolaalu bulu, sotobaloolu fanaŋ, a ka koleyaa saabu yeŋ fo i ɲanta ka sotoolu ke daamelu to, a bundaalu ka soroŋ, ɲiŋ kamma neemoo melu ye a loŋ ko i kuntuta. Kiilaa ko, wo kamma niŋ a ye a tara baadiŋ kuntulaalu be ali kono jaŋ, be ɲiŋ kafoo kono jaŋ, a maarii si wuli Ala dammaa kamma, kaatu n ka naa Ala daani mantoolu ye melu naata, aniŋ mantoolu ye melu maŋ naa foloo. Kee kiliŋ be jee, a wulita a loota, a ye a koo dii a taata. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko ali batu janniŋ ka duwaa ke, ɲiŋ meŋ taata fo a ye muruŋ naŋ, ŋa a ɲininkaa a la taa daliiloo la. Kabiriŋ kewo ɲiŋ murunta naŋ wuccendiŋ na, Kiilaa ko a ye sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye muŋ ne ye a tinna, kabiriŋ ŋa ɲiŋ kumakaŋo fo, ite ye i koo dii i taata, wo koolaa i murunta naŋ? A ko Kiilaa ye, ahaŋ kay, niŋ i ye a je n taata, kabiriŋ i ye ɲiŋ dulaa fo, n kijoo farata baake, n be Ala daani kaŋ, Ala kana n niyo taa, janniŋ n be duŋ na n na koridaa kono, fo janniŋ n be muruŋ na ite Kiilaa ɲummaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko a ye daliila jumaa saabu la? A ko a ye nte baarimusoo le be jee, n niŋ n baarimusoo le be siiriŋ koridaa kiliŋ, n wuluuɲoo lem, n baarimusoo lem. Bari a ye sanji kiliŋ sii, n niŋ a be kunturiŋ, ŋa n koo dii a la, n buka a haaju, aduŋ feŋ be n bulu, n buka a la haajoolu jaara, n ka moolu la haajoolu jaara, n be juturiŋ a la, n te a dankuŋ na, n ka a fo a la kuwo siyaata le, fo ŋa n koo dii a la, a ye saŋo sii, n niŋ a te kuu kiliŋ. N murunta ka taa n baadiŋo ɲiŋ ne kaŋ, ka a ɲininkaa, niŋ a hakiloo be a kaŋ, wo saŋo kono, ate ye depansoo meŋ bee ke, dukara a ye a bee safee, a ye a bee konti, n be a bee joo la. N be a bee joo la, baadiŋyaa hakkoo kaŋ meŋ be n niŋ a teema. N murunta a kaŋ koteŋ ka a ye ko, a si yamfa n ye, a ye a hakkoo boyindi n ye, ŋa n buloo dii wo le la, ka n miniŋ a la, puru baadiŋyaa juloo ɲiŋ meŋ ŋa a kuntu, fo a si coki noo n niŋ a teema. Yaara, niŋ moo kiliŋ mu baadiŋ kuntulaa ti, ite le mu naafikoo ti baadiŋolu teema, imma ite faŋo le keta sababoo ti koridaa kono soboo dunta jee, baadiŋolu be sikkariŋ ɲoo to, ite meŋ mu wo sababoo ti, i si a kalamuta, i faŋo ye i faŋ loŋ, i ka baara a la ite, ite meŋ ka baara wo la, i be kafu wo kafu, i si a loŋ niŋ duwaa keta wo kafoo kono, Ala buka wo duwaa ɲiŋ jaabi, a duwaa buka sele hani sibira kiliŋ kontoo la. Ite ye daajikoo ɲiŋ faliŋ ne baŋ? Doo niŋ doo kuyaata. Wallaahi, a maŋ ke doo daajikoo ti, a maŋ ke doo fanaŋ jikoo ti. Ite le be dundiŋ jee. Bo jee ye yafasi baadiŋolu teema. Ite meŋ be dundiŋ jee, kee kundaa, musu kundaa. Haa, i be baadiŋyaa kuntu la. Haa, i si a tara doo be jee a dalita a la, fo a ka naa duŋ musoo niŋ kewo teema, i nene te ɲoo moyi noo la fereŋ, i be kunturiŋ. A si naa duŋ siinaalu dammaa teema. I si kamfaa ɲoo kamma, i maŋ i kamfaa kuŋo loŋ. Musoo si a kee koŋ, a maŋ a loŋ a ye a kee koŋ meŋ na. Kee ka a la musoo koŋ fo a ye a bula, a maŋ a loŋ a ye a bula daliiloo meŋ saabu la. A ye a tara i ko le ko i ka a ye ko, i ko kaari be teŋ ne, i ko kaari be teŋ ne, i ko kaari ye ɲiŋ ne ke, i ko kaari ye ɲiŋ ne ke. Wo i ko le ko i ka a ye ko, kiila kaala ɲolu. Ali te bo la jee, ali ye a daaji ka siifaa bula. Niŋ i niŋ a faata, i be i ɲaa yele la jahannama kimaa kono. Woto jee, ali ŋa jee hakkili tu baake. Ali ŋa jee hakkili tu. Ali ŋa jee hakkili tu. Haa, diyaa ɲoomaalu ka i teemoo kuntu, aniŋ ka baadiŋyaa kuntu, aniŋ ka musoo niŋ a kee teema kuntu, aniŋ ka ke sababoo ti baadiŋolu koridaa kono, siiɲoolu ka kuyaa dundi jee, ye koo dii ɲoo la, ye kuntu, ite meŋ mu wo sababoo ti, i ye a ke daliiloo meŋ kamma, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, niŋ i faata laakira, i be duŋ na jahannama. Wo kamma la Ala la yaamaroo, Kiilaa la yaamaroo, niŋ muumina kendoo ye a moyi, a ɲanta meŋ dii la i la, wo le mu ɲiŋ ti i ɲanta ye i miira, fo i ɲaajiyo ye bo. I ɲanta ye i miira niŋ i be wo le kono, i ye a tu jee. Niŋ i daajikoo mu wo le ti, i ye a daajikoo ɲiŋ fayi. Kumakaŋo siita feŋ feŋ ma, m be n faŋ yaamari la, aniŋ mennu be wolu kono, mennu be kunturiŋ koridaalu kono, mennu be kunturiŋ saateelu kono, mennu be kunturiŋ bankoolu kaŋ, hani ali te banku kiliŋ, nte n baadiŋ kaari kumandi la, n niŋ a kuntuta le, n niŋ a te ɲoo kumandi la, n niŋ a te kuu kafu la, ŋa i daani Ala dammaa kamma, i niŋ i baadiŋo ye coki. Baraajoo le be jee, niŋ atelu bee faata wo kuntoo kono, a si ke masiiboo ti, aduŋ ali kiliŋ wo kiliŋ, niŋ ali bee ye wo muta ɲoo kamma, Ali feŋ feŋ ye Ala daani kuwo kuu la, ali nte a ke la, ɲiŋ kamma ali la baadiŋ kuntoo saabu la. Woto Mansa Tallaa ko, وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Melu ye a loŋ ko, moolu melu ye a loŋ Mansa Tallaa aayoo ɲiŋ naata Yahuudoolu la, aniŋ Yahuudi lonnaabaalu, aniŋ Kirisitiyaanoolu lonnaabaalu, melu ye a loŋ komi Najaasi niŋ a ɲoŋolu, melu kabiriŋ i ye moyiroo ke tooɲaa la, i ye tooɲaa kumakaŋo moyi, i ɲaajiyo suruntuta naŋ. I si a je i ɲaajiyo, i ɲaa ka jiyo boŋ. Kabiriŋ waatoo meŋ na i ye feŋo moyi, Mansa Tallaa ye meŋ jindi naŋ Ala kiilaa kaŋ, si a tara i ɲaajiyo ka boŋ. مما عرفوا من الحق, i ye meŋ suutee tooɲaa to, wo le mu ɲiŋ ti, m baadiŋo, temboo meŋ ite ye suuteeroo ke. Yaara baadiŋ cokkoo le fisiyaata baadiŋ kuntoo ti. I baadiŋo, hani a tara ate ye ite kasaara le, Ala dammaa taa ye baadiŋyaa la hiinoo niŋ a la balafaa juubee. Naafuloo ɲiŋ, a ka baŋ ne. Naafuloo ɲiŋ, a ka baŋ ne. Naafuloo ɲiŋ, a ka baŋ ne. A kana ke sababoo ti ka baadiŋyaa kuntu. I faata luŋ wo luŋ, meetara 7, meŋ ye a loŋ a maŋ dalasi 100 faŋo sii. I be moromoro la wo le kono. A ye a tara i niŋ bututu te taa, i niŋ taransu te taa, i la feŋo bee be tu la kooma, i si i la bunjaŋo tu jaŋ, i ye i la motoo tu jaŋ, i ye i la banki bukoo tu jaŋ, i ye i la faani ɲummaalu tu jaŋ, i ye i la samata ɲummaa tu jaŋ, i ye i la sanoo tu jaŋ, i ye i la daayimoŋo tu jaŋ, i ye i la wo baadiŋolu tu jaŋ, melu keta sababoo ti i niŋ i kuntuta, i ye i tu jaŋ, i ye taa, i fuwaara maa wo ɲaama, i ye taa dinkoo kono, a ye a tara bayikoyoo, yaada 7 dammaa i ye i moromoro wo le kono. Meŋ keta sababoo ti, fo i niŋ i baadiŋo kuntuta, i be wo tu la i kooma, i ye naa i ye a la koroosoo bee ɲooyaa. M baadiŋo, wallaahi moo wo moo mu hakkilimaa ti, i maŋ ɲaŋ soŋ na ɲiŋ na. Haa, i maŋ ɲaŋ soŋ na ɲiŋ na. يقولون, i si a fo ko, ربنا, Maariyo, آمنا, n sonta i ma de, فاكتبنا, Ala ye sintoo safee, مع الشاهدين, kafuriŋ moolu la melu be seedeyaariŋ, melu keta seedeyaalaa ti ite Mansa Tallaa la, maanaa seede fureelu, aniŋ moolu melu ye a loŋ ko i be i la junuboolu tuutuu la. Wo le ye a tinna, Suratu Ala Imrana kono, a bandulaa, Mansa Tallaa ye a daali jee ko, يا أيها الذين آمنوا اصبروا, atelu moolu melu liimaaniyaata, ali si sabari, وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Atelu melu liimaaniyaata, ali sabari, baadiŋolu, ali sabari ɲoo yeŋ, ali duɲoolu ye kuŋ ɲoo to. Siiɲoolu, ali sabari ɲoo yeŋ, ali duɲoolu ye kuŋ ɲoo to. Futuuɲoomaalu, ali sabari ɲoo yeŋ, ali duɲoolu ye kuŋ ɲoo to. Siinaalu, ali sabari ɲoo yeŋ, ali duɲoolu ye kuŋ ɲoo to. Niŋ i ye a moyi siinaayaa, wo le mu sinamaayaa ti. Siinaayaa maŋ ke ɲoo bayindoo ti, a maŋ ke ɲoo dabaroo ti, a maŋ ke ɲoo kajafoo ti, a maŋ ke ali dammaa le be duŋ na ɲoo teema, ka a je n kee lafita ɲiŋ doolu la, a maŋ nte kanu, ka a je ko hani n kee ye ɲiŋ doolu ke teŋ, ali dammaa ye wo konnanteeyaa saabu samba ɲoo kaŋ, walla n be kaari dabari la, n niŋ a be siiriŋ, siinaa le mu, siinaayaa jawuyaa le mu, i be ɲuŋ na wo la, fo i ka i diŋolu bula a la, i be i diŋolu kasaara la, kaatu i be i diŋo bula kaŋ i niŋ a baa meŋ na, fo i maŋ a loŋ a naa le mu. I be i diŋo bula kaŋ i nandiŋo meŋ na, fo i maŋ a loŋ a naa le mu. I be i diŋo la barakoo tiɲaa la, i be i diŋo kasaara la, a labaŋo si kasaara, a ye feŋ feŋ muta barakoo te duŋ na jee, ka atelu la ɲoo bayindoo kaŋ, ali bee be a ke kaŋ kee kiliŋ la kuwo le kaŋ, ka ali be ɲoo koŋ kaŋ kee kiliŋ la kuwo le kaŋ, ali bee te baraajoo ɲiniŋ na baŋ, ali ye laakira ɲiniŋ jee, ali ye ɲoo kanu, ali ye ke ɲoo kulloo fooɲoo ti, ali ka duŋ ɲogo kaŋ, ali ye bo ɲogo kaŋ, ali ye sabari ɲoo ye, i ye beŋo tara daa wo daa doo le be sabaririŋ. Hani baadiŋyaa kono, dukare, niŋ doo maŋ sabari, doo ye sabari. Haa. Mansa Tallaa ko, ali ye sabari nte Ala batoo kaŋ, ali ye silaŋ nte Ala la, tuma doo be a to, ali si niibaa soto laakira looluŋ siniŋ. Niŋ wo nte nimisabaa be naa la jee. Mansa Tallaa ye a daali koteŋ Suratu Nisaa. A ko, يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Ala ko laakira, i si a je, balannaa, kantogoleŋo, fisiriwallee, janfaalaa, moo meŋ ye a loŋ ko a kantogoleyaata, a bakiiliyaata, a fisiriwalleeyaata, a kantogoleyaata, a kaafiriyaata, a ye Ala soosoo, a ye kiilaa la yaamaroo soosoo. Ŋa ɲinnu meŋ bee fo, Ala ko ali baadiŋyaa coki, niŋ i ye wo soosoo, kiilaa ko ali baadiŋyaa coki, niŋ i ye wo soosoo, i ye Ala le soosoo, i ye kiilaa le soosoo. Kiilaa ko ali kana naafikiyaa ke, ali kana duŋ ɲoo teema, ali kana siiɲoo jawuyaa ke, ali kana siinaayaa tiɲaa ke, ali kana siiɲooyaa jawuyaa ke. Kaatu kiilaa ye i kali a la, a ko, والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. N kalita Ala la, Ala te duɲa la ɲiŋ moo yeŋ, ɲiŋ hadamadiŋo le te Ala la neemoo soto la. من لم يؤمن زهره, moo meŋ ye a loŋ ko i siiɲoolu buka kayiroo soto i bulu, i siiɲoolu buka niidiyaa soto i bulu, i siiɲoolu buka niiseewoo soto i bulu. Anduŋ ite siiɲoolu buka kayiroo soto noo i bulu, i buka heeroo soto noo ite bulu la, ite Maarigi, ite Mansa Tallaa la neemoo soto la. والله لا يؤمن، والله لا يؤمن من لم يؤمن زاره وبوائقه. A ko, wallahi, n kalita Ala la, ɲiŋ hadamadiŋo le buka i miira, ɲiŋ hadamadiŋo le buka i miira ko niŋ ɲiŋ te Ala la neemoo soto la, Ala te ɲiŋ juubee la a la neemoo ɲaa la laakira. Hadamadiŋo meŋ a siiɲoolu buka kayiroo soto a bulu, kabiriŋ dabaroo la karoo la, kabiriŋ ɲoo kasaaroo la karoo la, niŋ laakira luŋo siita, niŋ ite be wo baara siifaa le kono, i si a je يومئذ, wo luŋo la يود الذين كفروا, moxolu si naata mennu kaafiriyaata, وعصوا الرسول, kaafiriyaa maŋ ke ɲiŋ doroŋ ti ko jalambatoo, kaafiriyaa, kantogoleyaa, Ala sookoo, baadiŋ kuntoo, siiɲooyaa jawuyaa, siiɲooyaa tiɲaa, baadiŋ tiɲaa, a bee be wo le kono. Ɲoo dabaroo, ɲoo kajafoo, doo be marandiŋ, bii i ye a je doo, i be doo looku la siloo kaŋ, i be a puruja la, wallahi, doo le siŋo be looriŋ a kaŋ, i siŋo be looriŋ a kaŋ. Haa, i ye a je doo be masiiboo doo kono, wallahi, doo la dabari jawoo le ye a saabu. Kana dabaroo ke, kana taa dabari jawu ke la kaŋ, ite faŋo jaatoo kana dabaroo ke. Feŋ maŋ a loŋ niŋ i baluuta wo kaŋ wo ɲaama, i be duŋ na jahannama kimaa le kono. I kana wo ke, fo janniŋ luŋo be naa la, i be taa nimisa la, i be a fo la ko, يومئذ يود الذين, laakira loo luŋ siniŋ, Mansa Tallaa ko doolu be nata la, كفروا, mennu kaafiriyaata de, وعصوا الرسول, i ka kiilaa soosoo. لو تسوى بهم الأرض, i ka a fo, janniŋ nte be naa la laakira ɲiŋ loo dulaa to jaŋ, hani bankoo tuŋ ŋa tembe nte ti nuŋ, n na kaburu koo kono n kana wuli. Nte ye tu jee, n niŋ bankoo ye tu ɲaamiriŋ ɲoo kono. Haa, ولا يكتمون الله حديثا. Hani Ala mu Ala kana n too fo jaŋ. Ala mu Ala kana n na kuu waaɲaari jaŋ. Ala mu Mansa Tallaa kana n na kuu yita jaŋ. Hani nte ye tu wo ɲaama, sambi nuŋ, n na kuu kiliŋ kana saata jaŋ. Kaatu nte mu baadiŋ kuntulaa le ti, nte mu dabarilaa le ti, nte le ye kaari niŋ a la musoo teemoo tiɲaa, naafikiyaa kamma, fo a ye a la musoo bula, ŋa dabaroo le ke jee, koridaa kono la, niŋ i ye a je kaarilu buka beŋ, i la koridaa buka sumayaa, nte le ye feŋ buruu jee, niŋ i ye a je saatee kaari, masiiboo be jee, nte le ye feŋ buruu jee, n na kumakaŋo to, walla n na kebaaroo to. Niŋ i mu wo le ti, janniŋ i be taa nimisa kumoo saata la laakira, a bula i ye i koo dii a la. Haa, kaatu Mansa Tallaa ko, Suratu Haqqat kono, a la aaya 16, Mansa Tallaa ye a daali jee ko, يومئذ تعرضون, luŋo meŋ na, i be ali bantambiliɲooyaa la ka ali bee londi Ala la nooɲaa tiliŋ na. لا تخفى منكم خافية, feŋ buka nukuŋ Ala la, feŋ te nuŋ na Ala la wo luŋ. فأما من, wo luŋo la moo wo moo, أوتي كتابه, niŋ i ye a la kitaaboo dii a la de, بيمينه, bulu be a buloo kono, ite buka ɲili doodoo ke, ite ka kayiroo doroŋ ne ke, yaamaroo niŋ fatandoo, i faŋo ka baara wo le la wo ɲaama, i ye baadiŋyaa kanu, i ye baadiŋyaa coki, hani i baadiŋolu ye kuntu i la, i be i nooma doroŋ, soŋ, i ye a fo i mu too le ti, soŋ, i ye a fo i mu bulu kono moo ti, soŋ, i ye a fo ite mu moo le ti i ka tara bulariŋ i baadiŋolu nooma too domoo le la, soŋ i ye wolu bee fo i ye, soŋ i ye a fo i maŋ futa, bari soŋ i ye baadiŋyaa coki. Laakira niŋ i ye i la kitaaboo muta i bulu be a buloo kono. فيقول, i si a je wo moo siifaa si a fo ko, هاؤم اقرءوا كتابيه. Nte de, i si a fo ite Maarigi yeŋ, i la ɲiŋ kitaaboo muta, i la kitaaboo ɲiŋ karaŋ meŋ be i buloo kono. I si a je seewoo niŋ kontaanoo kamma, hadamadiŋo ɲiŋ si a fo ko, إني ظننت أني ملاق حسابيه. Nte ye ɲiŋ jiki le n na duniyaa baluwo kono, ka a fo n na korosoo tuma doo baato, niŋ ŋa a bee ɲooyaa, Mansa Tallaa be n korosi la حسابا يسيرا la. فهو, wo moo siifaalu, في عيشة, wolu be baluu le kono la de, راضية, baluwo meŋ be duɲariŋ. Tooɲaa baluwo mu domoroo buka diyaamu, domoroo buka duɲaa. Hadamadiŋo le ka duɲaa domoroo ɲiŋ na kontaanoo kamma la. في جنة, arijannoo kono, عالية, meŋ be kototaariŋ. قطوفها, a kati feŋolu, a yiridiŋolu, دانية, i bee be sutiyaariŋ a katilaa la. كلوا, Mansa Tallaa si a fo ali domoroo ke, واشربوا, ali ye i miŋ, هنيئا, jiyo ɲiŋ be diyaariŋ, domori feŋo ɲiŋ te maraŋ na ali kaŋo kono de, a kunuŋo fanaŋ be sooneyaariŋ. بما, feŋo saabu la, أسلفتم, ali ye meŋ tambindi, في الأيام الخالية, duniyaa baluwo kono, baluwo meŋ ye a loŋ ko wo le tambita nuŋ, janniŋ bii luŋo be sii la, ali la baadiŋ cokoo kamma, ali la balafaa kamma, ali dammaalu to. Ite tiɲaarilaa, ite kajafilaa, ite meŋ mu namiimoo ti, ite meŋ ka daa samba daa ye baaroo ke, ite meŋ ŋa a loŋ ite le ka dabaroolu buruu, ite meŋ ŋa a loŋ ite le ka baadiŋyaa kuntu, Ite meŋ ye a loŋ haasidiyaa le be faariŋ i sondemee kono, fo i ka i tanoolu dookuu, i be doolu soroŋ na, i be doolu nambari la, doolu la naafuloolu be tiɲaa la, haa, doolu be muruŋ na kooma, doolu be fentaŋyaa la, doolu be diŋ sotobaliyaa la, doolu be futuubaliyaa la, doolu la baluwo deteta i bulu. A ye a tara a bee, a sababoo keta ite hadamadiŋo ti, i la dabari jawoo kaŋ, aniŋ i la naafikiyaa kaŋ. Doo ka doo nafaa, i dunta i teema, a ye a koo dii a la, a maŋ naa soŋ ka a nafaa koteke. Ɲiŋ doo ɲaanita, a toorata. Niŋ ite daajikoo mu wo daaji ka jawu siifaalu le ti, i faata, laakira looluŋ siniŋ, i be i la kitaaboo dii la i la i maraabuloo le kono. Wa amma man utiya kitabahu, i ye moo wo moo la kitaaboo dii a la, bisimalihi, a maraabuloo kono, fa yaqulu, i si a je a maarii si a fo ko, ya laytani lam uta kitabiya. Aa, nte la balafaa fele, koni nte la masiiboo fele, nte le kasaarata, nte le perdita. Hani i kana n na kitaaboo dii n na. Wa lam adri ma hisabiya. Aa, nte maŋ a loŋ bii n na koroosoo be ɲaameŋ. N maŋ n na koroosoo keɲaa loŋ. N maŋ a loŋ n na koroosoo be laariŋ ɲaameŋ. Ya laytaha kanatil qadiyata. Niŋ ŋa a loŋ nuŋ, niŋ a tara hadamadiŋo ka a faŋ keɲaa loŋ. Sambi nuŋ, hani nte ye kasaara nuŋ ka na wuluu, walla wuluuta daameŋ ŋa faa, walla hani a ye a tara nuŋ, nte wuluulaa a ye n kuu ɲiŋ jonkoŋo to. Sambi nuŋ n nene ka naa soto. Sambi ŋa ke feŋ sotobaloo ti. Aa, n baadiŋolu, ɲiŋ mu nimisa kuma baa ti. Ite la wo tiitaroo niŋ i la wo faŋ kidiŋ kidiŋo, duniyaa baluwo ɲiŋ kono, ko semboo le be i la, i ka yaadaa moxolu la, feŋ ne be i bulu, i ka yaadaa moxolu la, kaŋo le be i la, i ka yaadaa moxolu la, ka a fo ko ite be ɲaato le, i ka yaadaa moxolu la, i miira luŋo meŋ i be ke la tumboo niŋ bakabakoolu ti, i la kaburoo kono, i la kasankee be koto la, a be kuntuŋ kuntuŋ na, i suboo niŋ i kuloolu bee be tenteŋ na, i si wo luŋo miira. Aniŋ luŋo meŋ Ala be i bee kafu la ɲoo ma, i be taa ɲiŋ nimisa kuma baa fo la, ya laytaha, n natoo nuŋ, kanatil qadiyata, hani nte ke la kuliyaa moxo ti, n nene ka naa soto. Ma aghna anni maliya, ŋa wo naafulu baa meŋ bee soto, n ka dabaroo ke a la, n ka tiɲaaroo ke a la, ŋa n baadiŋolu hakkoo bali jee, ŋa n siiɲoolu hakkoo bali jee, n buka soŋ n baadiŋolu nafaa la, ŋa i bee muta moo dinkuruŋo ti, ŋa n faŋo dammaa muta moo kendoo ti, ŋa n faŋo dammaa muta moo katalaa ti. Ala ye doo harijee siti, a maŋ ke a la katabaliyaa ti. Ala ye doo harijee firiŋ, a maŋ ke a la katoo saabu ti. Ala ye doo harijee siti, a maŋ ke a la kunnakuyaa ti. Ala ye doo harijee firiŋ, a maŋ ke a la kunnadiyaa ti. I ye hakkiloo murundi, i ye i baadiŋolu maakoyi, i ye meŋ dundi wolu to, wo le mu i taa ti. I taata meŋ bee paaki banki, ka a bee landi banki, i taa nte wo ti foloo. Niŋ i maŋ a domo, i maŋ a dundi kayira kuu to, i maŋ a dundi kuwo kuu to, i faata luŋ wo luŋ i keetaalaalu le be wo talaa la i kooma, a ye a soto ɲaa kiitiyo, i si taa i ye taa i ɲaa yele wo kono. I si a je wo hadamadiŋo si a fo ko, ma aghna anni maliya, n na naafuloo la siyaa, a maŋ n nafaa, halaka anni sultaniya, n na mansayaa, a felenta a bee halakita, bii n maŋ ke feŋ ti, n maŋ mara feŋ na. N na kandaayaa, a bee tiɲaata, n maŋ mara feŋ na, n maŋ ke feŋ ti bii. Haa. Niŋ hadamadiŋo be ɲiŋ masiiba kumoolu saata kaŋ, Mansa Tallaa si daali malaayikoolu ye, a si a fo ko, khuzuhu, ali taa, ali ye ɲiŋ hadamadiŋo muta, ɲiŋ dabarilaa jawoo, ɲiŋ baadiŋ kuntulaa, ɲiŋ moo meŋ ye a loŋ ko balafaa te a la, ali taa ali ye a muta, khuzuhu, ali ɲiŋ moxoo muta, faghulluhu, ali ye a kulambaŋ, wo le mu ali ye a siti, ka a maraa siŋo fara, ka a bulubaa siŋo dundi jee, ka a bulubaa wutoo fara, ka a maraa siŋo dundi jee, ka a sisoo fara, ka a buloolu dundi jee, ka i wafu, ka i funtindi ɲiŋ kooma maafaŋo la. Ali ye a siti wo siti siifaa la. Summa jahima salluhu. Ali ye naa ali ye a samba jahima kimaa kono ka taa jani jee. Ka taa ka a jani jee. Bari ali ye a loŋ ne malaayikoolu, ali be ɲiŋ moo siifaa, ɲiŋ meŋ daajikoo mu ɲiŋ daajika siifaa ti, ali be a siti la ɲaameŋ, ali be a siti la juloo meŋ kontoo la, ali ye a loŋ ne baŋ? Summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an faslukuhu. Ali be a siti la neejoloolu le la, neejoloo meŋ kiliŋ wo kiliŋ, meetar 70. Ali ye a kuruntu, ali ye taa ali ye a dundi jahannama kimaa kono. I si a je Mansa Tallaa malaayikoolu si a fo Ala ye ko, Maariyo, ɲiŋ hadamadiŋo daajikoo mu muŋ ne ti? Ala si a fo ko, innahu, ɲiŋ moo, kana, a keta nuŋ a la duniyaa baluwo kono, la yu'minu billahi, a maŋ liimaaniyaa Ala le la. Al azimu, Mansa buuɲaariŋo. A maŋ balafaa soto, a maŋ hiinoo soto. A te balafaa la aliyatiimoolu ye, a te balafaa la misikiinoolu ye, a te balafaa la fentaŋolu ye. A maŋ siiɲooyaa hakkoo tanka, a maŋ siiɲooyaa hakkoo bori, a maŋ baadiŋyaa hakkoo tanka. A ka tu baadiŋ kuntoo le ke la aniŋ siiɲoo jawuyaa, aniŋ dabari jawu kee, aniŋ naafikiyaa, aniŋ namiimayaa, aniŋ haasidiyaa, aniŋ konnanteyaa, wo dammaa le be a sondemee kono. Wo le ye a tinna ali a dundi jahannama kimaa kono. Wala yahuddu, ala ta'amil miskin, a buka soŋ ka misikinoolu ke domorindi. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. Feŋ te a ye jaŋ bii fo hamima jiikandoo. Teeri te a ye jaŋ, kuu keeɲoo te a ye jaŋ, kafuɲoo kende te a ye jaŋ, balafaamoo fanaŋ te a ye jaŋ, n te Ala fanaŋ te balafaa la a ye, n te a maakoyi la, n te a kanandi la, a be duŋ na ɲiŋ masiiba jawoo le kono. N baadiŋolu, ali mu Ala ye n bee kisi a ma. Ali mu Mansa Talla ye n muumee bee kanandi a ma. Dukare, ali ŋa balafaa ɲoo ye. Ali ŋa miira, n bee be labaŋ na labaŋ ɲaa meŋ na, meŋ keta kaburu koo kono ti. Wo le n na kitaabu tiyo ko, unzur li nafsika ya masakin fi lahdi, in kana yanfa'uka tafakkuru wan nazari. Kitaabu tiyo ko, hadamadiŋo, i faŋ juubee. Ite meŋ be labaŋ na ɲiŋ meetari kiliŋo kono, dinkoo kono. Niŋ a ye a tara, i la miirayaa be i nafaa la, i la koroosiroo be i nafaa la, i ka i hakkiloo tambindi i ɲaato laakira looluŋo la. I si ke moo fondiŋ siree ti, i si ke moo ti meŋ ŋa balafaa soto, i be ke la moo ti meŋ ka baadiŋyaa coki, i si baadiŋyaa coki naafuloo la, i si baadiŋyaa coki i siŋo la, i si baadiŋyaa coki niŋ kontoroo la, i si baadiŋyaa coki ŋannee kiliŋyaa la, i si baadiŋyaa coki. Hani i ye a moyi i baadiŋo maŋ kendeyaa, i ye taa kontoŋ, bari ite i sii, i baadiŋo ye kuuraŋ, a ye kuuraŋ, i te a jaara la, i siiɲoo ye kuuraŋ, feŋ be i bulu, i ye a moyi, i kuu keeɲoo, i saatee kiliŋɲoo, a ye kuuraŋ, a ye duŋ masiiboo kono, i ye sii, i ye tenkuŋ, fo i ye a moyi luŋ meŋ a faata, wo luŋ ne i be naa furee jele la, a jaariŋo be konotoo to. I ye maaloolu saŋ, i ye beeyaŋolu saŋ, i ye tuloolu saŋ, i ye kodibaa naati, kankaari kundaa, kaari ye ɲiŋ ke, kankaari kundaa, kaari ye ɲiŋ ke, i ye jayi, i ye tentu, i ye sewa wo la, i ye kontaani a la. Hadaruŋ kenseŋ, hadaruŋ kenseŋ. Temboo meŋ a kendeyaariŋo i maŋ a ke a ye. I nene maŋ maari pootoo dii wo la faŋ. A kuuranta fanaŋ, hani Ala maŋ boori kesoo kiliŋ, i nene maŋ soŋo kii a ye. Anduŋ i ye a la saasaa kibaaroo moyi, i buka a kontoŋ, i buka futa a ma, i maŋ taa a juubee lepitaanoo to. Luŋ meŋ wo faata, i ye naa kumboo, i ka wuuri, i ye naa ɲiŋ naafulu baa bee bondi. Daliila joŋ kaŋ? Daliila joŋ? A si a tara luŋ doo wo nene jaaraloo doo faŋ ke. A ye a kodoo donto le ka taa lepitaanoo to. Munna ali ŋa balafaa ɲoo ye, n baadiŋolu? Ali ŋa balafaa ɲoo ye, n baadiŋolu, baadiŋyaa mu balafaa le ti. Siiɲooyaa balafaa le mu. Siiɲooyaa ɲoo nafaa le mu, aniŋ ka ɲoo hakkoo tanka. Siinaayaa maŋ ke ɲoo konnanteyaa niŋ haasidiyaa ti. Toolee le ka wo ke. Hadamadiŋo meŋ sondemee maŋ futa, wo le ka siinaayaa ke keloo ti, wo le ka siinaayaa ke ɲoo dabaroo ti, wo le ka siinaayaa ke ɲoo koŋo ti, wo le ka siinaayaa ke ɲoo fiinaaroo ti. Bari meŋ kamalita, a sondemee futata, wo ka siinaayaa ke balafaa le ti, a ka siinaayaa ke ɲoo maakoyoo le ti, aniŋ ka hina ɲoo la, aniŋ ka ɲoo kanu, ka i miniŋ ɲoo la, ka miniŋ ɲoo la, ka ɲoo kanu, ka kayiroo kanu ɲoo ye. Ka kayiroo kanu ɲoo ye. Ali ŋa a kata ŋa wo dundi n dammaalu teema. Niŋ a dunta n dammaalu teema, firiŋo be naa la, konnanteyaa be bo la, haasidiyaa be taa, waroo be bo la, fammayitoo be bo la, fankaawoo be bo la, ɲoo kanoo be naa la, Mansa Talla la neemoo si siyaa, kayiroo si siyaa bankoo kaŋ. Ali mu Ala ye a la kayiroo siyaa Gambiya bankoo kaŋ. Ali mu Ala ye a la kayiroo siyaa Senegal bankoo kaŋ. Ali mu Ala ye a la kayiroo siyaa Afrika bee bankoo kaŋ. Ali mu Ala ye a la kayiroo siyaa Europe bankoo kaŋ, Asia, Arabi du, Jaziratul Arab. N si a fo maana, Ali Mansa Talla ye a la neemoo niŋ a la kayiroo jindi duniyaa muumee bee kono. Moo mennu be baluuriŋ, aniŋ mennu te baluuriŋ. Ali mu Ala ye konnanteyaa bondi musilimoolu dammaa teema. Ali mu Ala ye ɲoo kanoo dundi n dammaalu teema, aniŋ ɲoo balafaa, aniŋ balafaa ɲoo ye, aniŋ ɲoo maakoyoo la. Bijahi Sayyidil Wujudil Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam. Baadiŋolu, n be kacaa bundaa loo la jaŋ, hani kabii ali baadimmaa lemu, meŋ keta Yakub Siise ti Bagadaji, wolu niŋ ali ye ɲiŋ kacaa soto a la forumoo kono, Cheikh Yakub Forum. Ŋa forumoo moo bee kontoŋ, Forum 1, Forum 2, Forum 3, ŋa ali bee kontoŋ, n be duwaa ɲiniŋ na ali bee bulu, n be duwaa la ali muumee bee ye, n be duwaa ɲiniŋ na musilimoo bee bulu, n be duwaa la musilimoo muumee bee ye. Ali mu n duɲoolu kunna ɲoo to, ali mu n yamfa la ɲoo ye, ali mu konnanteyaa le bo la n dammaalu teema, bijahil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Aqulu alaykum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.